tomon ke thejok hem kena hogdun Citini phai player ni ada porphai kebra chete malom lakhain ko rahini surpothar MSC constituency ke parlo balipothara long dilaujan rong ming tiarong amekar kening tilapen rajesh ing tialang lituma hem tomon ke the penajok thengpi babrai chojok ke do thai avesti kisung chichak nang pronglo la CBDC chairman MSC kadom terang pilapen MLA Dr Numol Mumin atum phan prabjin pen akerap nang pinangji pucialang litum pen chuning ripedopon hanjang lo pen rojek tonong pi report Malong News. Jet ke bayab ke talon pon je puthak te kelang jun jonel committee hin pen chingwa chingsai mei pe pon chu. Kewang jing deng thongkep hawar kar biri sunim sorong aje ke pachun pon thek pami je phan te kelang jun jonel committee pen chingwa chingsai mei pe pon. Ton si aliralon kipi pen chenglok ason tin ke klem ke damalong katiku kabinet nangji pua puthak sub committee along convener arputa me chepek pon. Citini phai player ni dong moka hiti pen kilometer ke thoman bak kahelo rasingja klam tekelang jun jonel committee sai hemlong sub committee convener farman arpu chepek kon tanglo bangso along kado kabe chedon sarpen kepek kon amen lake dihin along ruby terang kichu along mensing rongpi hiti kula along prutima teron pi pachet hang along horsing rong phar kikim kerang along ruby sing rong hang pen chenglok son krep sub committee along a convener arpu pek kon Labang so kacing waelong peneng aningkan ke aliralon kipi ponjepan ke dotang kai adeng met lapen jambili alir hai hui si puthat paman pon thupo pusi pachini pon dong mukak pen Daniel Santimung report Malong News sub committee ke sengpon so mei pini sub committee sengpon lo sila so sub committee ke seng ke non kebang ji pikilang gun karbi kabara mei anon tarik hingi pen reception committee mane reception di tarik pen lo nasila so ame ki pachun ponji mate la so festival pachun pon pa meje fansi itum sub committee seng lo mi ko an fansi bi pon prosar penenga nukli dui pen apa clear tak dui pen pas an lo dui tarik pen cengpo pas tarik an an thai ko an nande peneng an ko an bak sano ajun chetong ke unit chetong ye unit ke sabateng ke ingkoi si itum mane ning thelo ingkoi chetong ni pasi ke cepate son se cepate son manganon mat ke circular nang lele la central committee kan bola nang lele nang kami pon tante anikan wang dak teke lang jun along miss ke wa f padodo la se peneng dot kima Pu labang ke lapu presiden si bacini pola bangke bipon kini ke indeng thongkep te kelang jun hawara mai long pini ke sengpon tirga mamai ke sengpon kecebak mono asinali tum nang karju bangke la helo je mis te kelang jun bipon tema asialang litum pen la ke bipon wera tum ben chingwai chingsai long lelang apa ningkan lang kala tum Cuma ilmu. Peneng tum kadore do tahu. Biu nilo pusi tum birtalong lo. Asi bipon pelo. Sita ni tum dak kecisi kela unit ingkoi. Abang pu, tomapan abang pi, tomapan kecepati alon ki pi bangke. Pini ni tum kadok awe ha dan dag hat pencenglok dak dok mukaan. Waram members committee tum anke. Kadok awe ta ini lo cerot kul pensi klem lo. Pen kacirung ta pini pen paro ho keceng lo pen pita pirinti lo la pen non itum su servo ke klem bangke distibarani pensi ceng pon po pen peneng ke la an so se ke palang me ibansi itum ke boripon aning kan wanga son jambele lir ho sodjo hem pu kim son peneng tala so kim ya pan ke chisi ke chedang do ma nali tum long lo la thengno masikim talop ala contractor posit dipen lo alang ditum hani pesar ni ditum pibom lo je la festival mane jonel hawara maya apang patang nai pula tanglo pute jambali alira bangke patangi puselang kontraktor bang pu sta nonta ibeng andala la pe nona matke ni to marke hai engineer bodon sing tiso alang juneng ke klang posi alang repairing bom la se alon pi pon tuji pusi alang ni pen lamong pon akimi kiwang akimi marke no marke
hitum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.